Yo guys, what's up? This is Bisayang Reaction next. Kaya so ngayon pala guys ay may pakikinggan ako na kanta, actually hindi siya Tagalog na kanta at hindi rin siya English. So ang kumanta nito guys ay si Maulana Ardiansya. So I don't know kung tama yung pagkabasa ko. So narinig ko lang to guys. So medyo na ano lang ako. Ang kanyang kanta ay parang kumbaga sa Pilipinas, sa kanila din ay reggae ba, tama ba? So pakinggan ko lang guys so maganda siya kahit hindi ko naiintindihan yung kanta, yung yung music, yung parang tono maganda. Let's go. Ito yung na-discover ko guys. So gusto ko yung mga kanta niya kasi maganda pakinggan, parang maganda sa tenga. Aku sempat menganggap bahwa engkau adalah milikku. Nasa sa mga coffee bar kumanta. Tapi kini semua hanya bagian dari masa laluku. Tiara kami kenangan zaman persekolahan. Oh, diba ganda no? Tiara aku mimpi kita bersanding atas kayangan. Seakan bisa ku sentuh peristiwa semalam. Di malam pesta engkau bisikan kata azimat di telinga. Hindi ko naiintindihan yung lyrics pero nakakadaan ako sa ano. Terpaksa berpisah untuk mencari arah. Kita dipukul ombak hidup alam yang nyata. Ang title nito ay Tiara. Engkau jauh meniti puncak menara gading yang menjanjikan hidup sempurna, tapi aku hanya tunduk ke bumi, hidup tertekan. Jika kau bertemu aku begini, berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi, di penjara terkurung terhukum, hanya bertemankan sepi. Bisakah kau menghargai cintaku yang suci? Simple lang yung kumanta nito guys, no? Simple lang. Ayan. Oh Tiara, pedihnya dapatkah kau merasakan? Oh Tiara, pedihnya dapatkah kau merasakan? Kita terpaksa berpisah untuk mencari arah. Kaya madalas ko ito pinapatugtog dito sa bahay. Kita dipukul ombak hidup alam. Wala kasi siyang subtitle yung kanta, wala kasi subtitle na English. Kung meron yata Indonesian, so bisa Indonesian, pero yung sunod na kanta tapi aku hanya tunduk ke bumi, hidup tertekan. Semuanya. Jika kau bertemu aku begini, berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi, di penjara terkurung terhukum, hanya
begini, berlumpur tubuh dan keringat Pandai no, ganda no sa kanta. Yung tulog niya. penjara, terkurung terhukum, hanya bertemankan sepi. Bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini? Oh tiara pedihnya, dapatkah kau merasakan? Oh tiara pedihnya, dapatkah engkau merasakannya? Dapatkah engkau merasakan? Sa ilang guys, pakinggan nyo, mapapasayaw din kayo, promise. Thank you.